こんにちは。こんにちは。本日はこのようなお天気の中、ご参列いただきまして誠にありがとうございます。私、本日司会を務めさせていただきます秋山ひとみと申します。どうぞよろしくお願いいたします。それではただいまよりスビルマン将軍像献花式を開催いたします。まずは私の方から本日の流れについてご案内いたします。まずはこの後、小野田美希政務官よりご挨拶を賜りまして、失礼いたしました。小野田紀美政務官ですね。続きまして、スナン・ルッサム皇嗣参事官よりご挨拶をいただきます。その後、こちらのお三方から献花をしていただきまして、立法委員長の桂木より最後のご挨拶がございます。それではまずは政務官よりご挨拶を賜ります。防衛大臣政務官の小野田紀美でございます。本日はスビルマン将軍像への献花式に参加でき大変嬉しく思います。この献花式は2015年に第1回が開催され、今年で8回目を迎えます。今年も皆様と共に献花できることは両国の友好的な関係の証であります。77年前の今日、インドネシアは独立を宣言し、その後約4年に及ぶオランダとの独立戦争を戦い抜きました。スビルマン将軍は初代国軍司令官としてこの独立戦争を勝利へと導いたインドネシアの国民的英雄です。スビルマン将軍はかつて旧日本軍による軍事訓練を受け、第二次世界大戦後も現地に残った多くの旧日本軍人と共に独立戦争を戦いました。このような日インドネシア両国の深い絆を広く知っていただくため、現在市ヶ谷大ツアーにおいてスビルマン将軍像の見学も行われており、多くの方々に両国の歴史的つながりを認識いただける貴重な機会となっております。コロナ禍においても両国の防衛交流は活発に行われております。今年の6月にはカンボジアで開催された ASEAN 防衛担当大臣会合にて、岸前防衛大臣とプラボー国務大臣が直接顔を合わせ、日インドネシア防衛総会談が行われました。また先月には岩本前政務官がインドネシアを公式に訪問し、さらに今月上旬にはインドネシアにおいて開催された多国間共同訓練ガルーダシールドに陸上自衛隊が初めて参加するとともに、この機会を捉え、陸上幕僚長もインドネシアを公式に訪問いたしました。本日の献花式を通じ、皆様と両国の歴史に思いを馳せ、両国の関係をより一層深めるため、心を一つにできれば幸いです。最後に、両国のさらなる発展を記念し、私からの挨拶とさせていただきます。令和4年8月17日、防衛大臣政務官、小野田紀美。Selamat siang, akan kami terjemahkan dengan menggunakan bahasa Indonesia dari sambutan Sekretariat MOD Ibu Ono Dasini, dan langsung saya terjemahkan sesuai dengan pidatonya. Nama saya Ono Dasini dari Sekretariat Kementerian Pertahanan Jepang. Hari ini merasa sangat senang dapat hadir berpartisipasi dalam upacara peletakan bunga di Patung Jenderal Sudirman. Upacara ini dilaksanakan pertama kali pada tahun 2015 dan tahun ini menghadapi tahun yang ke-8 pelaksanaannya. Menurut pandangan saya, partisipasi dengan seluruh pihak dalam peletakan bunga pada tahun ini menandakan hubungan baik pertemanan antara kedua negara Indonesia-Jepang. 77 tahun yang lalu hari ini Indonesia telah mendeklarasikan kemerdekaannya. Dilanjutkan dengan periode sekitar 4 tahun perang kemerdekaan melawan Belanda. Jenderal Sudirman adalah Panglima pertama Tentara Nasional Indonesia yang merupakan pahlawan negara Indonesia yang berhasil membawa kemenangan perang kemerdekaan. Jenderal Sudirman pernah melakukan pelatihan militer dari tentara Jepang terdahulu, dan setelah Perang Dunia Kedua selesai, berjuang bersama-sama dengan bekas tentara Jepang lainnya untuk perang kemerdekaan. Dalam rangka memperkenalkan hubungan erat kedua negara antara Indonesia dan Jepang, saat ini dalam rangkaian program Ichigaya Tour ada bagian karya wisata mengunjungi Patung Sudirman, sehingga menjadi kesempatan penting untuk mengapresiasi keterkaitan sejarah kedua negara Indonesia-Jepang kepada masyarakat luas. Dalam masa pandemi ini, pertukaran hubungan pertahanan Indonesia-Jepang masih dilakukan secara aktif
Seperti tahun ini pada bulan Juni, yaitu rapat Menteri Pertahanan ASEAN ADMM 2022 di Kamboja, di mana pada saat itu yang menjabat sebagai Menteri Pertahanan Jepang Nobuo Kishi bertemu secara langsung dengan Menteri Pertahanan Indonesia Bapak Prabowo dan melakukan diskusi pertahanan Indonesia-Jepang. Dan bulan lalu kolega saya Nakasone Sekretariat MOD juga, yaitu kolega saya dari Ibu Onoda Kimi, dan Sekretariat MOD-nya yaitu Bapak Iwamoto juga melakukan kunjungan resmi ke Indonesia. Serta awal bulan Agustus ini Angkatan Darat Bela Diri Jepang pertama kali berpartisipasi dalam latihan militer multilateral Garuda Shield yang dilaksanakan di Indonesia, dan Kepala Staf BSDS ikut bersama melakukan kunjungan tersebut. Melalui upacara peletakan bunga hari ini, saya berharap dapat mempersatukan hati kita semua dan mengenang sejarah kedua negara sehingga mempererat hubungan Indonesia-Jepang. Akhir kata, mari kita berdoa untuk kemajuan kedua negara Indonesia dan Jepang. Demikian sudah selesai sambutan dari saya. Terima kasih. ありがとうございました。それでは続きまして、インドネシア大使館を代表いたしまして、パタス・スーイ・ラランギ国防部官補佐官様よりご挨拶を賜ります。 Yang terhormat kepada pejabat MOD atau yang mewakili, dan para pejabat dari Japan Self Defense Force. Minasama konnichiwa. Hari ini kami mewakili dari Duta Besar RI memberikan pidato singkat karena Pak Dubes ada kegiatan lain yang harus dihadiri pada sore ini. 今回はですね、命大使は他のスケジュールがありまして、命部官と政治担当の総司さんがいらっしゃいまして、スピーチになるすることになりました。 Hari ini 17 Agustus 77 tahun yang lalu Indonesia memproklamirkan kemerdekaannya. Perjuangan panjang bangsa Indonesia untuk meraih kemerdekaan akhirnya tercapai pada 17 Agustus 1945. 70年前の今日、8月17日、インドネシアは独立宣言をしました。インドネシアはインドネシアの人々の独立を達成するために長い戦争をかけて、ついにインドネシア共和国の独立が達成されました。 Jutaan bangsa Indonesia telah gugur dalam memperjuangkan cita-cita kemerdekaan untuk mengusir para penjajah di bumi Indonesia. 何百万人もインドネシア人が自分たちの土地であらゆる侵略者を戦い抜いて独立というビジョンのために戦って死にました。 Untuk itu memperingati jasa para pahlawan menjadi suatu yang harus terus dilakukan. Jasa para pahlawan bangsa ini tidak hanya diperingati setahun sekali saat peringatan kemerdekaan, namun menjadi bagian dari sikap hidup bangsa Indonesia. このため英雄の本志を記念することは引き続き守らなければならないものです。この国の英雄たちの本志は年に一度の独立記念日だけではなく、ずっとインドネシアの人々の心にずっと実行することになります。 Tidak ada bangsa yang besar yang tidak menghargai sejarah bangsanya, sebagaimana disampaikan dalam salah satu pesan penting dari Presiden Soekarno kepada bangsa Indonesia agar tidak sekali-kali meninggalkan sejarah. Karena 大統領が述べたように、自分の歴史を紹介しない偉大な国はありません。そういうメッセージ一つで述べられているように、決して歴史を忘れないでください。 Kita memiliki patung Jenderal Sudirman di jantung kota Tokyo ini yang merupakan simbol sejarah yang kita hormati secara bersama-sama antara Indonesia dan Jepang. 東京の中心部にあるスディルマン将軍の像は私たち全員が共に尊重する歴史的なシンボルです。 Saya percaya bahwa melalui ikatan sejarah kedua bangsa
sekaligus pula mempunyai ikatan batin yang amat dekat. Hal ini tentu dapat menjadi landasan untuk hubungan yang lebih baik lagi bagi kedua bangsa di masa depan. 歴史的なつながりを通じて両国は精神的にも非常に緊密な絆を結んでいると私は信じています。これは今後の両国のよりいい関係の基盤となることは間違いありません。 Saya mengucapkan apresiasi kepada panitia atas inisiatif untuk selalu mengingatkan sejarah bangsa, termasuk kegiatan pada hari ini, sebagai bagian dari upaya bersama secara jujur melihat sejarah ke belakang. 歴史を見るために協力、今回ですね、献花式を一緒に実行、協力をしている委員会たちに感謝しています。 Kita belajar agar apa-apa yang tidak baik di masa lalu tidak diulangi pada masa mendatang. Kita juga belajar agar apa-apa yang baik terus kita pertahankan dan tingkatkan. 過去のネガティブを省いてですね、今後ポジティブだけを維持して改善し続けたいと思っております。 Demikian sambutan pada sore ini. Arigatou gozaimasu. これで挨拶を終わりたいと思います。ありがとうございました。それでは続きまして献花をいたします。 Berikut akan dilakukan peletakan bunga.お願いいたします。 Dipersilakan untuk meletakkan bunga.ありがとうございました。それでは最後に代表の桂木奈美よりご挨拶申し上げます。皆様本日はお忙しい中ご参集いただきまして誠にありがとうございました。インドネシア大使館の皆様には独立記念日の大変お忙しい中駆けつけてくださいまして心よりお願い申し上げます。 Ada sedikit sambut kata-kata dari Ibu Panitia. Terima kasih atas kedatangan hari ini untuk peletakan Ibu bunga Pak Sudirman. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi. そして小野田政務官におかれましては初めてのご公務ということで、それが私どものこのような献花式に参列していただき、素晴らしいスピーチをしていただくということになりましたことを大変私どもとしても光栄に思っております。ありがとうございました。 Jadi Ketua Panitia juga merasa bangga dan berterima kasih kepada Sekretariat MOD yang baru Onoda Kimisang untuk dapat melaksanakan hari ini, melaksanakan bunga hari ini. そしてこの会場をご用意くださいました防衛省自衛隊の皆様にはご公務のお忙しい中大変丁寧に草刈りをしていただいたりお水やそれから虫除けスプレーまで用意していただいたり本当に心のこもった、お迎え体制を整えていただきまして感謝申し上げます。 Untuk seluruh panitia MOD dan panitia pelaksana yang menyediakan spray dan air dan lain sebagainya mengucapkan terima kasih. ここ3年ほどコロナ禍に見舞われまして人数制限を設けた中での開催となりましたが来年こそはコロナも収まり
人数制限も取り払って、より多くの方に参列していただいて、この献花式が行われることを記念いたしまして、この場を締めさせていただきます。本当にどうもありがとうございました。Kami tutup dengan informasi di bawah di mana kali ini sangat dibatasi untuk melakukan upacara dan tahun depan agar dapat bisa dilakukan dengan baik tanpa ada pembatasan dan lain sebagainya. Dan sekali lagi terima kasih kedatangannya semuanya. ありがとうございました。以上をもちまして、スビルマン将軍像献花式を閉会といたします。皆様、本日は誠にありがとうございました。ありがとうございます。記念撮影をやりたいと思いますので、このインドネシアの国旗と日本の国旗を前に出してやりたいと思います。これは若者たち、はいはい、インドネシアの代表の方が入って日本の若者の人が前、はい。江崎さんは、声ちょっと。じゃあ、2人でお願いします。じゃあ、この方をお願いします。はい。ごめん、逃げてきたね。全部真ん中に。はい。センターの方が歩いていれば。それではお花を前に続いては全員での記念撮影に移りたいと思います。皆さんどうぞこちらにお越しください。後ろに入っていただきます。どうぞ。どうぞ。自衛隊の皆さんもお入りください。はい、ありがとうございました。Terima kasih.
これこうやってこれこうすればいいの見えるこう出してもうちょっと詰めてもらえると。この前いけんのはい連番の奥本社員の息子さんが結構はいはいはい今日の6時から諸橋さんがインドネシアの独立の戦争の話をされますので、よろしかったら文教区民センターですのでよろしかったら来てください。